siin plaanis, näete, meil on see projekti kurgid, tulge siia minu ümber. Natukene kordame ka. Näete, meil on juba need ilusad tootmiskurgid siin kasvanud ja viimane aeg on nad panna suuremasse potti. Aga selleks, et potti panna, mis me tegema peame? Meil on vaja substraatete valmistada. On nii? Jah. Aga miks vaja substraati? Miks on vaja substraati? No aga kus see taim siis toitu saab? Ikka substraati sees. Kasutame siis matokardi köögivilja mulda. Ja nii nagu me juba siin potistamise aeg oleme seda mulda kasutanud, kasutame ka suurte taimede potistamiseks. Kallame ta siia vanni välja. Ja nüüd ma lasen teil endal selle substraadi ette valmistada. Kätega töötate korralikult läbi. Aga miks? Aga miks? Sellepärast, et kui jäävad suured tükid, siis ei saa ju taimed juuri sinna suurte tükkide sisse ajada ja potti on raske seda suurte tükkidega mulda panna. Nii, aga palun, proovige läbi kätega. Seal põhjas on veel suuri tükke. Jah, täpselt. Kasu? Mida te veel peate sealt vaata? Mis nüüd veel vaja teha on? Kasta. Kasta, väga õige, vaja kasta. Natukene kuivavõitu on. Äkki sa, Arje, oled hea ja võtad muuliku ja tood meile siia natuke vett. Nii, tubli, Looreli, sega veel sinna põhjani välja. Ja Arje toob veed ja siin me segame sinna ära. Väga hea. Keerasid sa kraani ka lahti. Ja. Nii. Looreli, kohe juba kätega, sul on see töö tuttav. Sega see substraat läbi natukene, enne kui me saame teda potti panema hakata. Nii, lisame nüüd vett veel juurde. Substraat peab olema kurgitaimel suhteliselt niiske, väga kuiva ei sobi. Et kurk armastab niiskust ja vett. Aga miks? Aga sellepärast, et ta on pärit Indiast ja Indias on õhuniiskus suur ja kõrge. Ja sellepärast meie oma kasvuhoones ja tubastes tingimustes peame ka kurgile tagama kõrgema õhuniiskuse. Ja sellepärast meeldib kurkidele, kui neid ka piserdatakse. Nii, kas on substraat parajalt niiske? Jah. Sobib. Kuidas me kontrollisime, kas substraadi niiskus on paras? Millega me seda tegime? Et mulla. Me pigistasime seda mulla palli, ja et kui muld jääb kokku või substraat jääb kokku, siis on niiskus paras. Ja nüüd ei jää meil muud, kui valida nendele kurkidele õiged potid. Kui suured potid me võiksime panna? Kas me paneme väiksemad või suuremad või? Suuremad või sellised. Suuremad kui need. No mul on siin teie jaoks juba valmis pandud. Siin on 7,5-liitrised potid, need on sellise 20, alati on potide all olemas info, kui suured potid on, näete, siin on 26 sentimeetrise läbimõõduga, need on meie kurgitaimedele täiesti piisavad, kui me neid korralikult kastame ja väetame, siis piisab selle jaoks, kurgitaime jaoks siia mullast küll. Aga midagi me peame siia nüüd veel juurde panema, hoolimata sellest, et me kasutame köögivilja mulda, kus juba on looduslikud väetised sees. Siis kui me tahame, et meie kurgid pikaajaliselt kenasti toimetaksid siin ja saaki ka annaksid, me paneme selle substraadi hulka veel pikatoimelist väetist. Seda väetist, mida lastele sai kooli saadetud ja lasteaedadesse saadetud koos nende väikeste seemnepakkidega. Näete, siin on mul siis see, seda nimetatakse siis pikatoimeliseks väetiseks, vahest kutsutakse ka osmakut väetiseks, sest need terakesed, mis siin pakki sees on, on vahakirmega kaetud. Aga miks? Miks? Aga miks? Sellepärast, et vaha on looduslik aine ja sealt selle läbi vaha imbub pidevalt mulla sisse uusi toitained, et siin selle terakese sees see näeb välja nagu ime tillukene, aga siin sees on tegelikult väetis. See on nagu trageekomm. See on nagu trageekomm ja see on kaetud siis nagu pähkel šokolaadis, rosin šokolaadis. Ainult, et siin keskel on väetis.
Ja nüüd, kui me segame seda mulla hulka ja vesi läheb mulla sisse, pottide sisse, siis see vaha kirmel läheb niiskeks ja väetis tuleb siit kestasest välja. Ja taim saab järgult toitaineid kätte. See on pika toimeline, kaua kestev väetis. Nüüd ei ole veel midagi muud, kui me tõstame pool pottitäit. Pool potti pane siia. Miks pool? Selle pärast, et me tahame siia segada seda pikatoimelist väetist. Nii, nüüd me paneme selle poti juurde siia ka selle pikatoimelise väetise. Minul on siin väike kulbike mõõdulistaks. Ja ma lisan siia siis selle poti peale 5 kulbitäit. Et ma rohkem ei pane, kuna siin on juba looduslik väetis ka sees olemas. 1, 2, 3, 4 ja 5. Sellest on küll ja rohkemgi veel. Ja nüüd on vaja see kätega siin sees ära sõvata. Miks ma ei pane seda väetis siia üles poole? Selle pärast, et taime juured kasvavad ikka alla poole. Mm-hmm. Nii, sega ära, Looreli. Siis see tähendab, et selleks ajaks, kui taime juured on juba jõudnud poti põhja, on ära ammendatud ka ülemiste kihtide väetis, mis on siin sees juba olemas. Juured jõuavad alla poole ja hakkavad tarbima seda väetist, mida sa annab meile pikatoimeline väetis, mida me praegu siia lisasime. Väga hea. Ja nüüd pane see pott siia servani munda täis. Aga kuna vett on vähem, kas see vaha kiht on ka kuivam ja hoeb see väetis sees? Jaa, et kui on kuiv muld, et näiteks kastame vähem, siis ta annab ka aeglasemalt seda väetist välja selle pärast, et taimedeni jõuab alati väetis ja toitained vees lahustunud kujul. Selle pärast on väga oluline alati taimi kasta. Nii, nüüd sa panid natukene liiga palju seda, et võtame natuke vähemaks, et siia randini. Ja nüüd vaatame, mis meie taimedega saab. Võtame selle esimese kulbi taime, ta on suhteliselt peenikese varrega. Nii, ja nüüd meil on vaja teada, milline on juurestik siin sees. Millist värvi on kurgi juured? Kas te teate? Tubli on ja valged. Ma võtan praegu selle toestuspulga siit ära. Nii hästi ettevaatlikult. Näete, temal on juba köitraud, millega ta on ennast siia kinni tanud, et mitte ümber kukkuda, arutame ta siit lahti. Ja nüüd ma võtan selle taime ettevaatlikult, panen selle taime, näete, siia niimoodi kahe näpu vahele. Ja taim on siin kahe näpu vahel. Mis me siit alt näeme? Juuri, väga ilusad valged juured on. Nüüd ma kergelt pigistan seda potti ja võtan vola, nagu must kunst. Aga miks niimoodi? Selle pärast, miks ma panen siia kahe sõnna vahele? Mm-hmm. Selle pärast, et kurgi taimel, see on, siin on juurekaela osa ja see kipub hästi kergesti murduma. Selleks, et seda murdumist vältida, ma siin kahe sõrmega teda toetan. Ja nüüd me näeme, et juured on ilusasti arenenud kogu mullapalli ulatuses ja kui me eelmises videos rääkisime sellest, et taim on ümber istutamiseks valmis siis, kui kogu mullapall on juurtest läbi kasvanud. Siin me midagi rohkem ei katki ei tee ega ei puuduta, vaid nii ta meile jääbki. Nüüd me kasutame, teeme istutusaugu ja istutame kurgi suhteliselt sügavale, aga mitte nii sügavale, et ta sinna ära upuks, vaid hea oleks, kui ta saaks siis siia peaaegu idulehtetele sügavamale, kui ta oli. Täpselt nii. Ja nüüd me paneme siia substraati juurde. Aga miks sügavam? Sest kurgil on ja üldse kõrvitsanistel on omadus moodustada varre peale lisajuuri. Ja kurg tuleb siis hästi ettevaatlikult kinni vajutada. Näete, kui need idulehed ka katki lähevad siit ja ära murduvad, need nii kui nii lähevad pärast kollaseks. Ja nüüd me paneme selle toestuskepi siia tagasi esialgu, enne kui me hakkame välja mõtlema nendele kurkidele tugesid. Nii, paneme selle kurga siia ja keerutame hetkel selle taime siia ümber, et ta ümber ei lukuks. Nii, võtame natukene mullamise.
on ära väga-väga põhjalikult, ei olegi vaja teda siia ümber keerata. Me võtame ta kohe ära. Nii. Jääma peab meile kastmisruumi, sest me hakkame hiljem ka pealt väetama. Et kui me saatsime koolidesse ja lasteaedadele erinevad väetised, saatsime osmungut väetise ja saatsime ka kaltsiumnitraadi. Siis kaltsiumnitraadiga hakkame me väetama alles siis, kui taim on juba juurdunud, ehk 2 nädalat peale istutust, mitte enne. Okay. Et praegu piisab sellest osmungut väetisest. Miks vaja kaltsiumit? Kaltsiumnitraat on ülioluline toitainete transportimisel siis taime udedesse ja kõige rohkem tekib taimedel just nimelt kaltsiumi puudus ja seetõttu me anname kaltsiumi natukene lisaks juurde. Aga miks me võtame selle väikse pulga ära? Võime võtta, loomulikult see ei sega meid siin üldse, selle võib ära võtta. Ja nüüd ei ole meil midagi muud, kui vaja mõelda välja sellele istutatud taimele toestamine. Mm-hmm. On nii, kuidas ta muidu püsti seisab. Ja neid toestamise viise on erinevaid. Ja. Aga nüüd kibe kähku on meil vaja kõik need taimed ära potistada ja iga üks saab ühe taime potistamiseks vähemalt. Et väetis siin, muld siin, kui saab otsa, segate siia uue substraadi. Potid on siin, taimed on siin, iga üks teeb oma potistustöö ära ja siis hakkame toestama. Okei. Okay. Palun, korda mööda. Teised võivad siis aidata ja õpetada, kui midagi valesti läheb. Kiss the sublime.